Кӑрлач уйӑхӗнчен социаллӑ пенси ӳсет. Ҫакӑ республикӑра пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене ӳстернипе ҫыхӑннӑ. Пенси тытӑмӗнчи ытти ҫӗнӗлӗхе республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа ӗҫлемен пенсионерсен страхлав пайӗ 6,3 процентлӑх пысӑкланать. Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева палӑртнӑ тӑрӑх, ӳсӗм вӑтамран 848 тенкӗпе танлашӗ. 278 000 пенсионерӑн пулӑшӑва тивӗҫлисен 81 проценчӗн уйӑхсерен илсе тӑракан укҫа виҫи 15 533 тенкӗпе танлашӗ. Ҫӗнӗ ҫул пуҫламӑшӗнче илмелли пенсисене маларах, раштавӑн 30-мӗшӗнче куҫарса парӗҫ. Ларура амӑш капиталӗ пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Кӑҫалтан пуҫласа пӗрремӗш ача ҫуратакансем укҫа илме тытӑнчӗҫ. Пулӑшу 483 881 тенкӗпе танлашать. Иккӗмӗшӗшӗн 150 550 тенкӗ параҫҫӗ. Ку укҫапа паян-паян усӑ курма та пулать. Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ кӑҫал 38 000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернине каларӗ. Кӑшӑллӑ вирусӑн малтанхи тапхӑрӗнче ӗҫсӗррисен шучӗ самаях нумайланнӑччӗ. Халӗ ку енӗпе лару-тӑру ырӑ енне улшӑнни куҫкӗрет. Асӑрханулӑх пирки те сӑмах хускатрӗҫ ларура. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене пысӑк йышпа ирттерни хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Социаллӑ тетелсенче унта та кунта та корпоративсем ирттернине хыпарлаҫҫӗ ҫынсем. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йӗркене пӑсакан апатлану пӗрлешӗвӗсене явап тыттарассине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.